Nijang Karbi Anglong Amri MAC constituency keparlo Karbi Rong Asar Amri Havar Amei atum pen local MAC mate EM Deophing Maslai pen rong asar kalidet abangphu aphan penang an appointment kipiji alo along amen keklang aputhak Amri Chinthong Press Club asai hem along pherangke amei kangni. Labangso pherangke amei along kaningje pon atengke kedamtang arni Karbi Rong Asar Amri Havar Amei rong asar appointment alo Taralangso along kipi kepajir pen non malom Amri ahavar BJP party klembangphu atum aphan rong asar kalidet atum aphan appointment kipiji pu amen keklang along jasemet ning kangsamse lapen chokche pusi local MAC mate EM Deophing Maslai aphan akoi pilo. Umpanai arong asar non amat kikhi bom lake Elias Ingti. Lapen non rong asar appointment along ke Nurul Teron Amri Mandal dihin rimbang amen klangponlo. Lason thakthaksi tin alum arong asar Ravi Kro si khibomlo. Laso along Basa Kro abarim VDC chairman si appointment alo along klangdunlo. Lapen Amkachi along tame Dilip Timung amen klangponlo. Lasi lason ke penang an arong along rong asar rat pen kangvai kalidet atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen rong asar appointment kipi ke aron mate rong kipridun kalilang ma puta penang an rong asar atum pen pherangke angno ning ke-oi alam chethanpon. Amri Rong Asar Amei, Amri Rong Asar Amei atum aphan la Amri Traditional Village Court along ko-an toma appointment kipitang ke nangli pino sir pusi netum in charge sir akai Teron so alangliphan netum MC aphan pu, netum MC mate non EM sir aphan alanglitum pu, alangli pu. Tebon seta alangli kethak lapu helo, laso appointment abang ke netum rong thekthe. Athe laso rong thekthe abang ke laso a list abang collection abang ta neli thangta chinidunde. Lapen hala neli ketheklong ateng kote halabangso list abang ke rong asar kali pinpin atum aphansi, komat ma la Elvin Teron along kechelangdun ting, halatum aphansi kangbura pintong lap pusi alangli haladak kaningje. Bangso aputhak politicalize ason endet apot tame jasemet ningduk chepaklangpon. Laso aputhak Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang ardi pipon pen ahokpet pen rong asar appointment kipiji aphan lang charidun nangji pusi KRAA Amri Havar Amei pen kachiningri padopon. Thebo kicha khada do sar chinge uping Dimas lai ne chola kam thangyan khada ching tau personal area ba chorjo amaha bo ching pasi akai do ar thangya wa bo ching pasi akai do pena musi thang khada ching song ya kai do ar chakla angkai bo pegat hong thau. Pegan thanga musi khada iga hong do je ebe kangbura krai ne kangbura kayan thayo. Chinge nunga chadi bidi do. Chinge sar uping Maslai ne halosa list do Maulen ne thangga aru pen phana do, abone Maulen re, abone murdi phame side thangya Maulen ne thangga umsi dine bo thangyam. Bigan kada aru chikda makha ne thangyam, nena chinge do chikda makha do len kholar do pedo chingikra. Ulukunchi pen Hemari Rongphar, Karbi Anglong Live.